Diyos mahinaang sa indogabos mga dugang, maluhod po kita para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padakos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang manatural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kung di ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadolo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ni sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukroy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimo kami. San Gregorio Magno. Ipamibimo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibimo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay po niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni na Mrs. Gemma Alcantara Lleva and family, ni Roberto Abordo and family, kan Pinillos family, kan Morada asin Barrios family, ni Pora asin Alberto family, ni Mrs. Gemma Alcantara Lleva and family, kan Felix asin Gandol family. Pasasalamat for birthday o Bianca Basilia sa kahagadan kan Basilia family, asin pasasalamat ni Belia V. Regaspi and family. Siringman special intention for good health sa kahagadan ni Vic, for good weather, for successful surgery and speedy recovery of Lot Reyes sa kahagadan kan Reyes family. Sa tuya mana ipamibi ang kapangaluan kan kalag ni Pope Francis, Bishop Nestor, asin Laudati, para man kay Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, para kay Carlos, ni Daddy Janson and children, para kay Gloria asin Maria Beatriz, kan Morillo asin Berango family,
para kay Mariano, kan Akende family, para kay Josefina asin Ismael, Jo Marie asin All Souls, kan Banyadera asin Vergara family, para kay Rosalio asin Beatriz, kan Bilyesa asin Basilia family, para kay Verna asin Godfrey, kan Bilyesa and family, para kay Bandele, sa kahagadan ni Pilar, para kay Jose Jr., kan Borromeo family, All Souls, ni Mr. Mario Basiljeva and family, para kay Carlos, ni Daddy Chenson and children, para kay Ruben and Salome, Canunez family, All Souls, para kay Noe asin Anastasio, asin Caridad and Gloria, sa kahagadan kan Agraviador family. All Souls sa kahagadan ni Felix Gandol and family. All Souls asin para kay Alberto and Salome, ni Marina Bahilio and family. Para kay Maria Tsona, Eduardo, Manuel Senior asin Virginia, asin All Souls. Sa kahagadan kan Abion family. Para kay Danilo, Juaneto asin Lucila, ni Salvacion Molo, para kay Helen, ni Myla Batalier, asin para kay Nicomedes, ni Teresita Toledo and family. Ngunyan siniselebrar niya to ang ika-18 Domingo kan ordinaryong panahon. Siringman ngunyan iyo ang St. John Mary Vianney Sunday. Ngunyan, pinapagirumdum sa to, na ang kayamanan asin kapangyarihan, dai nagdadanay sagkod paman. Nagtatrabaho kita nin maigot para sa mga bagay na nalalapa. Alagad, nalilingawan na hanapon ang nagdadanay na, sa paghiling nin Diyos. Tinuktukdoan kita ni Jesus, kung kita nabubuhay para sa Diyos, bako sana para sa satong sadiri. Padagos na po, sindang ipamibi, asin lugod magdakol pa, ang magsimbag sa bokasyon ng pagpadi, asin buhay relihiyoso. Mga tugang, ang mamamayo po, kan sa tuyang selebrasyon, iyo sa Reverend Father Drox de Vera. Matindo po kita, asin sa maugmang tingog, sa rabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Kami
Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, kaibahan ta po, nagprosesyon sa misa, ang 12, gayud ini, na seminarista, 13, na yaong digdi, kaibahan tangon yan. Sina po na digdi, tanganing mag-vocation campaign, asin ang ikatuwang kolekta para po sa seminaryo, Mater Salutis College Seminary, duman sa Sipi sa Daraga. Ini pong 12, mga 4th year na seminarista. Pagabot kan panahon, sa nagabusinda, magdiretsyo sa theology. Tanganing lugod mga 4 o 5 taon, kabus naman sinda magiging padi, ngapit. So, kasabay po sinda sa satuyang pamibi, at sinatyan po sana mamidbidan te sindang gabos digdi sa satuyang parokya. Tanganing magkanigo kita na magselebrar kan banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan niya to an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang at tuninungan sa mga taong marahayan buo. Ginoo maumi ka, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ika, huli ka, nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, langit mo. Diyos amang makakamhan, kagurang na Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasala, kan kinaman, kaheraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasala, kan kinaman, makuha sa mo makimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami.
ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalangkaw. Yesu Kristo, kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga naghahagad na daing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asing kagsakop, baguhon ang mga linalang, asin ang mga binago, padanayon. Muli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kay mong nabubuhay asin naghahade kasarok kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Kadakol na bagay sa buhay, nagaro kawaran o may kakulangan, dawaan pagtrabaho na mahigos, huli tadain na inin magdadanay. Ini nagpapagirumdum sa to, na daisa na magsarig sa kapangganahan o kayamanan, kundi hanapon ang tunay na mahalaga sa satong buhay. Hinanyugon niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Eklesyastiko, mayong halaga ang buhay, ang sabikan para hulit. Mayon nin halaga ang gabos na bagay. Ang buhay mayon nin halaga. Mayon nin halaga ang gabos. Hulit akong minsan, ang gabos na ginibo na may kadunungan, pakasabot asin pakaaram, iwawalat man sana sa sarukatawo, na daimang nagpagal kaiyan. Ini mayo man nin halaga, asin sarong dakulang karatan. Ano ang makakuha nin tao sa pagtrabaho asin pagpagal sa kinaaban? Hulit ang gabos niyang aldaw, panonin kasakitan, asin kulog nin buot, maski sa banggi, daing pahingalo ang sa iyang isip, ini mayo manin halaga, ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Ang tao ibinabalik mo sa alpog, tinataraman mo, bumalik ka mo mga akinin tao. Sa imong atubang, ang 1,000 taon, garo sa sarong aldaw na nag-agi, o 4 na oras nin pagpuka sa banggi. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Pinapara mo ang tao siring sa pagaturugan, garo doot na minatalubo pagkaaga, asin minaburak, pagkabanggi naluluyos saka nagagadan. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Ipasabot mo sa muya na bilang sanaan sa mong mga aldaw, tangan ni magkagawa kami nin kadunungan, sagkod no arin kagurangnan ang sa imong kaanggutan, kahiraki ang sa imong mga surugoon. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Pagkaaga pano kami kandanay mong pagkamuot, tangani mag-awit kami asin magugma sa bilog nyamong pagkabuhay. Kagurangnan nyamong Diyos, mapasamuyaan sa imong mga biyaya, paswaga ang gabos mo yung mga gibo. Kung ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Sinasabihan kita ni San Pablo, na isipon ang mga bagay sa langit, asin magpundo sa pamumuhay sa kasalan. Pinapagirundom niya na kita na ki Jesus, ginibo kitang bagong linalang. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, mga tugang, binuhay kamuliwat kay ni Kristo, kaya hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit,
Sa nagtutukaw si Kristo sa iyang trono sa too nin Diyos. An isipon nindo, iyo ang mga bagay duman sa langit, bakong ang mga bagay digdi sa daga. Hulita nagadan na kamo, asin sa indong buhay, natatago kay ba ni Kristo sa Diyos. Kung magpahiling na si Kristo, ang tunay nindong buhay, kamo man matong nga kay ba niya sa kamurawayan. Kaya haliw na nindo ang mga kaibano na yaon sa indo. Araw kan kariksukan, kausmakan, kamawutan kan laman, mga maraot na kamawutan sa kakapasloan. Hulitaan kapasloan sa ruman sa pagsamba sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Saro sa mga tawong yaon duman ang nagsabi kay Jesus, Maestro, sabihin man ang tugang ko nahirasan ako kan minanami sa samong ama. Sinimbag siya ni Jesus, Lalaki, si isen nagibo sa kong hukom o parahiras kan pagsadirin nindong dua. Dangan inatubang niya ang kadaklan sa kanagsabi, Mag-ingat kamo asin maglikay sa gabos na klase ning kaimutan. Ulita ang tunay na buhay nin tao, bakong nasa kayamanan, dawa pa gurano siya kayaman. Dangan, nag-usipon si Jesus sa inda kan parabulang ini. May sarong mayaman na nag-ani nindakol sa iyang daga. Nagsabuot siya. Mayo na ako ning lugar na masasarayan kan gabos kong ani. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Aram ko na. Lalaglagon ko ang sa kong mga harong-harong dangan matugdok ako nin mga mas darakula pa. Diyan ko sa sarayon ang sa kong mga inani at sinanibapang mga sadiri ko. Dangan masabi ako, paladan ako. Igwan na ako kan gabos kong kaipuhan para sa halawig na panahon. Magpapahayahay na sana ako, magkakakan, mag-iinom, saka mag-uugma. Alagad, sinabihan siya ng Diyos, lulong. Ngunyan man sa nang banggi, magagadan ka. Sa kiisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Nagtarampas si Jesus, siring kaiyan ang mangyayari sa mga nagtitipon ng kayamanan para sa saindaman sana. Alagad bakong mayaman sa atubang nin Diyos. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, danay kitang tinutukdoan nin mahal na Diyos, ni Kristo, manungod sa kung ano ang mahalaga, ang importante sa satuyang buhay. Sisay ang gustong maging mayaman. Abo nindo, sisay po gustong maging mayaman. Si Manoy, yaon duman sa likod. Pero sana, kung mayaman man kita, dahil kita makalingaw magibo ning karahayan sa kapwa. Kung mayaman kita, sabi sa Ebanghelyo,
dahil kita maging, sabi digdi, dahil kita maging maimot, kaimutan, dahil kita maging maimot. Lugod, totoo kita maghiras. Hali sa first reading, sabi digdi, mayo nin halagaan gabos na bagay, ang buhay mayo nin halaga. Mayo nin halagaan gabos. Iyo nga ni, nagtipong kita, pero saroan pinakasigurado, gabos man kita magagadan. Sisipo digdian day magagadan, itaas naman ang kamot, igwa. Gabos man po kita, sigurado po iyan. Pero mag-ingat kita. Pero sabi nga ni, dahil taman mabibit-bitan sa tuyang kayamanan. Kaya, lugod, habang buhay pa, ayusun mo na ang gabos, kung igwa ka ning kadakol na pagsadiri, ihiras mo na sa mga aki mo, asin magibo ka na ning karahayan, bago ka magadan. Pangduwa, sabi ka ni ikaduang babasahon, kaya hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit, sa inagtutukaw si Kristo sa iyang trono sa tuon ng Diyos. Gamiton ang kayamanan para sa mga bagay na langit nun. So, pwede kang magbakal ki imahe ning salbasyon, Fatima, o araw ka iyan, ihiras mo duman sa chapel, ipaayos mo sa chapel duman sa sitio, sa barangay, magpamisa ka, mangadji ka, iayon ang buhay, susug sa kabuutan ni Diyos. Magpahingalo ka, magkaigwa kanin moment of silence. Kung dakulong kaning kwarta, dahil mo aram kung sa imong gastuson, magdumang ka sa isang retreat house, tapos magtuninong ka, duman mo i-spend some time, tanganing maging marayan sa imong buhay. Pero urog sa kabos, maliban pa duman, ako man urog, kundi maliban pa duman, ang kwarta ta, sabi digdi, kaya haleo na nindo ang mga kinabano na yaon sa indo. Arog kan karigsukan, kausmakan, kamawotan kan laman, mga maraot na kamawotan sa kakapasluan. Ang pinakamaraot, tasukwarta ta, kuminsan nagagamit sa karigsukan, sa kausmakan, sa kamawotan kan laman, sa mga maraot na kamawotan, sa kasakapasluan. Lugod, ingatan niya to, sayang, mapaparaot kita. Kunan sa tuyang mga tinipon, sa tuyang mga pinaghingwahan, sa tuyang pinagsakripisyuhan, gagamiton niya to sa karatan. Kaya dapat igwanin marhay na padumanan. Sa Ebanghelyo, ang hapot, ano baya talaga ang satuyang kayamanan? Sabi ta, material na bagay, yes, pwedeng mayaman ang iling sa tuya kan tao, pero bako man talaga iyan dugod ang maging dahilan or criteria tanganing mataram kita na mayaman kita. Iyo, ang iba may mga singsing, may mga kulintas, arog kaiyan, may mga ikaw na mga magayon, pero bako mayaman sa mata kan tao, pero pwedeng dakul gayud ang utang kaiyan, o dakul gayud ang problema, o dakul man gayud ang inaagihan kaya nakadipisilan. Material na bagay. Pangduwa, paano kung kayamanan ko ngaya, maray ang paghiling sako kan mga tao, mabuot ang paghiling sako kan mga tao. Ako ngaya, dakul na amigo, dakul na mga barkada, iyon na ngayon kayamanan ko. Kuminsan, bako man iyan ang magiging criteria, tanganing kita mataram na mayaman. Paano palanso diit an amigo? Paano palanso inoyurakan? So mga bako maray ang paghiling kan tao, bako palansinda mayaman? Ninhulit ay ka ngaya nasa pedestal, mga barkada mo, mga mayayaman, si mayor, sa mga titos and titas, sa mga may sadiri kan mga businesses, iyo mga barkada mo, mabuot ika sa pagiling ninda, mayaman ka na. Iyo ba yan ang criteria? Iyo ba yan ang mayaman? Sa iling ko bako iyan ang tunay na kayamanan. Maski dai ka midbid, maski bako ka famoso, maski
Kuminsan, tigtataraman ka nin maraot. Sa iling ko, pwede ka manggiraray maging mayaman. Ninhulita, bako duman ang kayamanan. Sa inang kayamanan, mataliong ka, dakulong kang aram, igwa ka ning mga doctorate degree, igwa ka ning mga dakulong kang certificates na inako, mayamang ka ba? Kung arog ka iyan, baka nadipisilan ka sa kadakol na panahon, nakaipuhan mo talagang makaabot duman sa mga titles na kaipuhan mong makuha. Sa iling ko, bako dyan ang tunay na kayamanan. Saro pa, kung dakol ang namumuot sa imo, dakol ang magurag mo, namumutan ka, igwa ka nin girlfriend, igwa ka nin boyfriend, igwa ka nin love life, mayaman ka ba? Maugma ka sa buhay mo, mayaman ka ba? Wala ka man yan ng kwarta, pero igwa ako ning love life, mayaman ka ba? Ano ba talaga ang kayamanan? Mga tugang, saro man sa iling ko, ang pinakakayamanan. Of course, daing iba kundi si Kristo. Si Kristo sana sapat na. Si Kristo sana iyon sa kuyang kayamanan. Nyata, magyaman man ako, may kwarta man ako wara, healthy man ako, o dai man ako ning helang, pero kundi akong Kristo, kundi akong mahal na Diyos, dai akong maugma, dai akong mayaman. Si Kristo ang katuninongan. Si Kristo ang prinsipe nin katuninongan. Kung mayaman ako, pero dai ako ning katuninongan, bako ako totoong mayaman. Dai akong Kristo, bako ako totoong maugma. Kung pobrehon ako, grabe ang tios ko sa buhay, pero may Kristo ako, may katuninongan ako, okay lang, di ako ning problema. Ninhulita, maski sa katikapuhan, ang kayamanan ko, yaon sa katuninongan. Kung may helang ako, pero di ako ning Kristo, di ako ning katuninongan, talagang grabe, purisaw ako sa sakuyang kahilangan. Pero kung may helang ako, as in igwa ako ning Kristo, igwa ako ning katuninongan ki Kristo, siya ang sakuyang kayamanan. Kung grabe ang sakuyang kadipisilan sa pamilya, kadipisilan sa sakuyang buhay, okay lang, basta igwa ako ning Kristo na magtataos ako ning katuninongan. Hain ang sakuyang kayamanan. Kung igwa ako ning katuninongan, kung igwa ako ning kagurangnan na nasasarigan, iyo iyan ang sakuyang kayamanan. Ang katuninongan na yaon ki Kristo. Sisay po ang gusto nin katuninongan. Sisay po ang gusto ning peace. Itaas ang kamot, peace. Rest in peace. Dahil nanguuna po, peace sa buhay, iyo ang satuyang kayamanan. Kaya si Kristo, ang matao kaiyan. Ngunyan, habang buhay pa kita, grabe ang problema, grabe ang sakit, alagad kung may Kristo, may peace, kaya ta ang gabos, igwa kita nin kayamanan. Tindog tabi. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kang gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos. Asin namundagi kan sa Ama. Bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos kan Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao. Asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asinan nila man huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria. Asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato.
Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsusupay ang pagsarig sa pangataman kan Dios, buksan niyato ang satuyang puso, sa langit no na Ama, para sa balaog ning kadunongan, tanganindanay niyatong mamidbidan, ang mga tunay na mahalaga sa satuyang buhay. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadian asin relihiyoso, padagos sa magpamidbid kan presensya ni Kristo sa bilog na kinakban, huli kan sa indang mapakumbabang pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing kitagabos, magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kaurasaan, asin kadipisilan, asin nangangaipo kan sa tuyang tabang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pakipagkapwa sa ibang tao, dai masukol kan sa indang rugaring o trabaho o inierukan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit as sinagihelang, makamati kan presensya kan Diyos sa saindang buhay, asin makasabot na ang saindang inaagihan, sarong paagi ng pagharubay kan Ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Yan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, mag-ako kan liwanag, katuninungan, asin kapengaluan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Karumdumon niya to ang pangangaipo kan sa to mga familia. Ang sa to mga personal na kahagadan, itong mga nasa tahaw nin gera, mga nigihelang, asin nagihingagdan, itong mga nasa kapurisawan, asin tios nin hulita, dain nin katuninongan, dain namimidbidan si Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan nagsusupay mong bendisyon. Tabangi kaming maging madunong, dapit sa mga rugaring, tanganing dai kami maging mga uripon kaini. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
tindog tabi. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asin sa indong atang maako malugod kan Dios samang makakamahan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami pakabanala ining mga dulot asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual. Himo kami mismo na daing tapos na atang. Huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas na kami danay asin minsan saen magpasalamat sa imo kagurangnan banal lama Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na daing sukol mong kamurawayan. Nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagka-Diyos. At ang ani itinagama mo ang bulong sa pagka magagadanon miman sana. Asin kung ano ang kapinahama kanawara, iyo man ang niligtas mo sa inda. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya nahukbo kan mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan. Naguhugma sa atubang mo sa kodpaman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Panokan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana sa kaitaasan. Paladanan minadigig. Sa ngaran kan kagurangnan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabot, hinggabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asintugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuo nindo, sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikahamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman, girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kay mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin mapamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manigtas sa gabos na kapurisawan. Matang kami nagahalat kan bagmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Asin ang kapangyarihan
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa semo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, at si papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang katuninongan kan kaguragnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaroan kita nin katuninongan. Peace be with you. Blessings. Solemn blessing. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi kita. Pindot tabi. Kagurangnan, ang tabayi, kandaing tapos na tabang, ang mga binabago mo, hulikan langit no na atang. Asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigwa sindang magkamit, kandaing tapos na pagtubos. Uli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para sa ongoing formation of the clergy. Please give generously. Mga paisi. Una po ang mga seminarista. Dahil magkamuna na. Mataram po si Father J. Gargaseran. Ang second collection po, para po sa seminaryo. So, malibot po sinda, collectors, malibot po ang seminarista, sinda po ang mga second collection. Diyos maray na aga tabi sa Indogabos. Ako po si Father J. Gargaseran, Spiritual Director kan Mater Salutis College Seminary, duman po sa Sipi, Daraga Albay. Siring man po kaibahan ko po an sa muyang mga seminarista. Sinda po an 4th year philosophy seminarians. Sinda po napadigdingon yan enot tanganing magingganyo kan bukasyon sa pagpadi. Nahiling tapo an kaipuhan na pagkakaigwanin mga padi sa simbahan. Takong day mga padi, ding sakramento. Kung ding padi, daing magiya sa banwaan ng Diyos. Kaya kung may midbid po kamo na sultiro, na nag-isip-isip kung paano paglingkudan ang kagurangnan, inganyuhon po nindo sinda na i-consider ang vocation to priesthood. Welcome po ang Mater Salutis College Seminary sa pag-ako sa inda. Siring man po kung may mga gusto man maglaog sa high school, duman po sa Tabaco, St. Gregory the Great Minor Seminary, o kung gusto man maglaog sa theology, duman man po sa Harongkan Marahin na Pastor, duman sa Naga. Paki-approach na lang po ako after the Mass, o pwede man po kamo personal na magduman po sa CP o sa mga seminaryong nabanggit kung may gusto po mag-exam sa pagpadi. Siring man po, yan man po kami naghahagad man po ki financial support. Syempre, ang paglaog po sa seminaryo, may kinakaipuhan man iyan ki kantidad man. Especially na an iba or kadaklan sa mga seminarista, dahil man na means para magpadagos kan sa indang magpadagos hulik ta may mga financial constraints. Dakol po bag ang gastos man seminaryo sa pag-adal, sa indaman na allowance, sa indaman minsan na mga personal needs, para sa indang personal needs, arubakan bado, libro o kung ano pa man. Siring man po an sa tong seminaryo, kinakaipuhan man talaga ki dakulang tabang. Haloy naman po an sa muyang building. Kinakaipuan po ki support. So, ngunyan po, yan po sindadidi ngunyan. Second collection po para po sa seminary. Siring man po, kung may mga gusto pa po magtabang, welcome man po kami, mag-ako po kitabang. Kung gusto po mag-sponsor ki seminarista o mag-donate kung ano pa man, welcome po ang seminaryo sa siring kaiyan. Kaya po, banwaan ng Diyos, padagos man po nindong ipagpamibi, nalugod magdakol ang bukasyon sa pagpadi asin buhay relihiyoso, na iyon kaipuhan kang simbahan sa ngunyan. So, maawat mi po, in-impart mi po ang bindisyon, lugod, bindisyonan kamo, kan sa indong asin mga mal sa buhay, padagos po kami isasabay sa indong mga pamibi. Diyos mabalos po sa Indogabos. Mga paisi, inot po, an Archangel's Voice Choir, naghahanap man nin mga bagong miyembro. Sinda nagsiserbi kada Domingo, alas 3:30 nin hapon. Sa mga interesado po, mag-message na lang po sa Facebook page kan Archangel's Voices
O kontakon ang sa indang sekretary na si Claire Jude Danao sa numero 0963-658-6565. Ikadua, ang Yawis Prime Call o YPC. Quart, naghahanap manin mga bagong miyembro. Sinda nagsiserbi kada Domingo, alas 5 ang aga. Sa mga interesado po, mag-message na lang sa Facebook page Kanyawis Prime Call o kontakon si RJ.A. Raccion, YPC President, sa numero 0992-397-7994. Ikatulo, sa maabot na Agosto 8, asin Agosto 29, alas 6 ang Banggi, magkakaigwa po ng evangelization digdi sa satuyang parokya. Ini parte kan ongoing formation on synodality. Imbitado po ang gabos ng mga religious organization asin mga parishioners ni San Rafael Arcangel. Sa maabot na Agosto 7 hanggang Agosto 15, alas 4 ang hapon, magkakaigwa kita ni novenaryo para sa satong mal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Asin pag alas 5:30, isusunod ang banal na Santa Misa. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro sa pagnovena. Ikalima, sa maabot na Agosto 13, Miyerkules, alas 9:30 ang aga. Iyo po ang pilgrimas kan Vicariate of Saint Rafael the Archangel, Sauroan. Imbitado po ang gabos na makisumaro sa nasabing aktibidad. Donations, July 28, 2025, Anonymous, 1,000 pesos. August 1st, 2025, Anonymous donors, 1,000 pesos, 3,000 pesos, 500 pesos, and 2,000 pesos. Agosto 2025, Anonymous, 800 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest. Salamat po asin Diyos ang magbalos. Day po ako matunong na day po nindo mamidbidan ang mga seminarista. So madigdi po sila sa inutan, masaro-saro po, mapamidbid. Ini po, mariparo po nindo kung sisay ang Tagaligaspi. Nagugumpo nindong maray ang sa indang mga pangaran. So pinakagwapo, bayaan na po nindong magpadi. Gabos man po yan mga gwapo. Talented man po yan, pero sa masunod na sana. Diyos maray na aga po sa indagabos mga tugang. Ako po si Seminarian Jude Allen Tranquilino po. Hali po sa parokya ni San Esteban Protomartir po sa siyudad ng Ligao. 4th year Philosophy Seminarian po. Maray na aga po sa Indo po. Ako po si Seminarian Florence Padawan Eric, taga Ginobatan, 24 anyos po, and 4th year Seminarian po. Thank you po. Diyos marahay na aga po sa Indogabos, mga tugang. Ako po si Seminarian Jack Ives Bidia po, hali sa parokya ni Sagrada Familia sa Panal, Tabaco. Good morning po. Ako po si Marloel Baria from St. Vincent Parish and Diocesan Shrine sa Tabaco. Saruman po akong 4th year Philosophy Seminary. Good morning po. Ako man po si Seminarian Anthony Bermundo po, from Quasay Parish of St. John Paul II, Pili, Bakakay, 4th year student po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ako po si Seminarian Akim Magas. Hali po sa parokya ni Nuestra Señora de la Porteria sa Daraga Albay. Saro pong 4th year Seminarian po. Good morning po. Ako po si Seminarian Kyle Azotea
from Legazpi City, Cathedral ni San Gregorio Magno, fourth year student. And sabi ni Father Drox, kamusta kami gwapo? Pero masabi ko po, ako ang pinakagwapo. Salamat po. Good morning po, Saga Boss. Ako po si Kenneth Basabe po. Hali po sa Pulangi, sa parokyang Saints Peter and Paul Parish po. Thank you. Diyos Maraynaga po. Ako po si Seminarian Michael Angelo Oscuro. Hali po sa parokya ni San Miguel Arcangel sa Awas po. Saruman pong 4th year seminarian. Thank you po. Diyos Maraynaga po sa Indogabos. Ako po si Reynold Bilien. Hali po sa Kwasay Parish of St. John Paul II, Bakakay, Albay. Good morning po sa Gabos. Ako man po si Christopher Angelo Manreal from the parish of St. John the Baptist, Huvillar, Albay po. Diyos Maraynaga po sa Indogabos. Ako po si Seminarian Allen Christian G. Prudente from the parish of St. Stephen the Protomartyr, Ligao City. Ako man po si Father Andro de Vera. Ang dati pong rektor kan mga seminarista. Kunadangog ta po, day pong taga Legazpi. Gabos po ini taga Ligao, taga Katedral, taga Tabaco. Sana igwa pong taga Legazpi. Ako po si Jeric, taga Our Lady of, ay taga St. Raphael Parish, Baybay Centro, Legazpi City. So sana igwa man po magtaram na siring kaiyan na taga Legazpi. Kung si Mark, pwede pa magpadi, nga tatadae. Pero kay po, anta si Mark Digdi. So, may magpadi po na taga Digdi sa to, sinigwamanin magsuporta. Sa liwat, salamat Father J. Gargaseran, Spiritual Director. Palakpakan ta po ang mga seminarista. Thank you po. Matindog na po kita. Lugod si Kristo ang satuyang kayamanan, matao sa to ning katuninongan. Katuninongan ang satuyang kayamanan. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Indokoan payo asin maghagad in bendisyon. Bendisyonan kamo asin ang punonin kagurangnan. Amen. Ipasirang nin kagurangnan sa saindoan sa iyang lalawgon asin kahirakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwara sa saindoan katuninongan. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, ang Ama, ang Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.